vinaka na turaga na marama. Ni bula vinaka na cauravou na gone yalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ni bula vinaka na kena namaki tale tiko e dua na noda gauna vakarautaki ena Mai TV. Parokaramu e conaki ka vakarautaki vakatabakidua me baleta na qito oqo na rakavi ka vakatokai toka Rakavi Me iCavai. Eda vakavinavinaka vakalevu na wasewase ni vuli sa qai vakanadakui ena vuku ni kena qitori tiko mai na sotasota ni qito rakavi 15 na noda veikoronivuli me baleta na Super Deans ka sa mai vakacavari ena mua ni macawa sa vakanadakui. Na kena champion vou eda sa vakavinavinaka kina vakalevu. E marautaki tale tu ga na ika-80 ni yabaki ni kena tekivu. Mai valenivolavola ni soqosoqo ni rakavi ena noda vanua, sega ni cegu rawa ena kena tomani tiko ga na tokoni ni qito oqo na rakavi kei na kena vakarautaki. Da vakavinavinaka tale ga sotasota sa qai vakacavari tale tu ga vakamalua qoka, timi ni Viti kei na timi ni Samoa sa oti oya, o Viti vata kei na timi ni Japani, vakakina Viti kei na timi ni Maori All Blacks. Eda vakavinavinaka kina vakalevu ni da vakavakarau tiko yani kina rakavi ni vuravura 2019 ka da sa vakanamata tiko yani kina. Noda vulagi ena gauna oqo na turaga chairman ni Fiji Rugby Union, Mr Francis Kean. Ni sa bula vinaka turaga naita. Bula vinaka naita. Ni bula vinaka. Ni vakabula mada vei ira na sarava tiko mai na nodaru veitalanoa oqo. Ia ni bula vinaka na noda. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei turaga naita Nimi na veisureti cecere meu mai vakaitavi tiko na nona porokaramu na yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka taumada na nomuni veitokoni. Vaka na rakavi sa vakayacori tiko na noda vanua, au vakaduri tiko mai na rara mai Nadi na sota ni oti na qito Suva vata kei Nadroga. Au tauca tiko dua na vosa ni vakavinavinaka vei ira na dau veitokoni na rakavi. Dua na ka na neitou marau na volivoli liu na Fiji Rugby Union. Ni keitou sa raica tiko na kena sa tawa tiko mai vakalevulevu na rara. Na sota vata kei na New Zealand Maori All Blacks, Osodigi na rara, na Farebrother na Mataini Challenge, Osodigi na rara. Mai bolebole tale o Suva, Osodigi na rara, na final tale ga ni vanua mai Lautoka, Osodigi tale ga na rara. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni yadudua na nomuni dau tokona tiko mai na rakavi, na nomuni cau tiko mai, na nomuni lai sarava na qito. E cici yawa sara tiko na nomuni veitokoni. Na kena cicivaki saka tiko na rakavi na noda vanua. Vinaka vakalevu sara. Sa qai oti saka oqo na Deans, Super Deans, ena vuku ni qito na nodra luveda. Au vakacega tiko na ivola ni rakavi, turaga naita, 1985. Au bau raica tale ga na yacamuni ni a toqai ena nomuni valataka na Deans. Timi ni Marist, au kila ni dredre vaka na itukutuku oqo. Io, kemuni tale ga e bau dua sa drau oti na ucumuni ena vuku ni qito oqo na rakavi. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Dina ni keitou druka vei Ratu Kadavulevu School ena kai 8 kei 3, 1985 ena vuku ni Deans. Ni veivakadei mada na itukutuku ya, ni bera ni kedaru ladeva yani na veikaso e baleta na valenivolavola. Vinaka vakalevu naita Nimi. Io, io, dina taucoko qori, dua na gauna ya keitou dau veisagai toka ga i vale. Sa dina, sa dina. O tuakaqu levu, o koya tu dua ga vei keitou na mataveitacini bau rawata na Deans. Sa dina. O Pita, e dua matataki Viti. Vuli tale ga i Marist. Rawata na Deans na 76. Koya e taravi koya sobu mai, tiko na Fiji Sun. Sota tale ga vata kei RKS. Dina. Na 78. Caka na final oqo Albert Park. Ratou a wini. Qai laurai ni dua beka vei ratou na cauravou ni Marist sa sega beka ni dodonu beka tiko na nona birth certificate. Ko sa mani soli na bilo vei Lodoni. Lodoni, ia. Io, keitou qai mai, au qai mai donuya tiko au na 85. Dina. Mai maroroi sara tiko qo levu na veiwekani. Mai na qito mai koronivuli. Sa dina. Ratou kalougata na yabaki ya, ratou na RKS, keitou kalou vale, kalou ca vakalailai na timi mai Konikuila. Nodratou qaqa ratou na itokani mai Lodoni. Sa dina. 1985. Io. Ia, na qito sa qai oti na macawa sa qai vakanadakui qo. Sa qaqa kina na timi ni Queen Victoria School. Na nomuni tukutuku rabaraba mai valenivolavola ki vei ira na veivuvale yadudua sema ki na veikoronivuli ena vuku ni kena tokoni e dua na timi ni vakarautaki ena vuku ni Deans kei na veika sa mai rawa. Nomuni tukutuku vakaitutu ni chairman mai valenivolavola. Vinaka vakalevu naita Nimi, taumada na vakavinavinaka levu vei iratou na sponsor vou. Vinaka vakalevu. Na Vodafone, na nodratou sa veitokoni tiko mai na nodra qito ira na noda cauravou. Ra tiko na veta i cake na secondary schools. Kila ni da sarava tiko mai na vica na macawa sa oti ni tekivu mai na quarter final, semi final, me yacova tiko mai na final, mai cava tiko na Vakaraubuka, au kila mai cava tiko dua na delana cecere. Keitou marau vakalevu na volavola liu ni keitou raica ni osodrigi tiko na rara. na veitokoni mai vei ira na itubutubu, na veiwekani. Ra lai sarava tiko na nodra qito o ira na luvedra, o ira na cauravou. O ira sara ga oqo o ira na matataki Viti dua na gauna mai muri. Au kila ni sa tiko na ituvatuva na loma ni valenivolavola ni rugby union me na digitaki tiko kina na vica na timi. Au kila vakabauta tiko na under 18 me na lai matataki Viti tiko i valagi. Ena vakarau digitaki tale tiko beka ga na under 17, na under 16 tale ga au kila na tiko na ituvatuva me ratou na gole i valagi. Dua na under 15 kei na under 14. Qo na imatai ni gauna, turaga naita, me keitou vakayacora kina na Fiji Rugby Union na veidigidigi qo. Na kena me ra laurai ga o ira na elite players, e? Na program qo ni matata saka tiko vei kemuni na dau cicivaka tiko o Bill Gadolo, ko manager tiko ni nodatou elite pathway. O ratou na cakacaka saka sara veivolekati vata kei development manager o Koli Sewabu, vata tale kina neitou operations manager o Sale. Na kena cicivaki na nodra keba macawa dua o ira na cauravou era na digitaki tiko. Na under 14, under 15, under 16, under 18. Me mai dua na nodra keba me vakavinakataki ga na nodra skills, ni se bera ni ra qai tomana tale tiko na nodra rakavi na loma ni yabaki mai qo. Vinaka vakalevu, eda vakavinavinaka na itukutuku ni veivakataudeitaki koya. Keirau tekivu kei na chairman ni soqosoqo ni rakavi ni noda vanua ena nodra qito na luveda. Eda vakavinavinaka kina vakalevu ni sa tiko na ituvatuva se na pathway e baleti ira me ra cava sara yani na kena rawa i sereda na vuniniu. Eda vakavinavinaka kina vakalevu ni sa vaya na irai se na rairai eratou sa raica rawa mai na isoqosoqo ni rakavi ena noda vanua. Noda gauna vakarautaki, Rakavi Me iCavai ena Mai TV, dua mada noda cegu lakalaka. Rakavi Me iCavai ena Mai TV. Na chairman ni Fiji Rugby Union, eda vakavinavinaka na nodra mai cau tiko ena vuku ni porokaramu oqo ena noda iwase ni gauna oqo. Na timi ni noda vanua sa vakanamata saka tiko ki na sotasota ni rakavi ni vuravura. Me cava saka mai na gauna oqo na nomuni itukutuku? Vinaka, taumada na vakavinavinaka vei iratou na cauravou, sa ratou lewe 40 vakacaca ratou keba tiko qo. Kila ni sa mai soli vei ira na dua na gauna lekaleka qo me ratou vakacagicagi. Ni na se bera tiko ni kacivaki tiko beka na timi na siga Vakaraubuka. Ia. Na ituvatuva mai na valenivolavola e liu mai vei CEO. Taumada na vakavinavinaka vakalevu vei iratou na cauravou eratou qito mai. Dina ni qai mai yaco na druka vei Japani. Kila ni lako tiko levu na veivolavolai, na soli vakasama ya na nodra dodonu na lewe ni vanua. Au taumada na vakavinavinaka levu vei John McKee kei iratou na nona timi, vata tale kina vei kei kavetani ni timi Waqa ni Borotu vata kei iratou na cauravou. Dina. Na nodratou vala tiko mai na vica na qito sa mai oti qo, na vakavakarau tiko ga yani ni se bera ni ratou na biubiu vanua tiko na vula o September me ratou gole yani Japani. Sa dina. Na otioti tiko beka ni qito ratou na vakayacora ratou na nodratou cauravou. Ni na kacivaki tiko na timi na siga Vakaraubuka, ratou na le 31. Dua na sota vata kei Toga. Ena vakayacori tiko na ka31 ni siga, na vakayacori tiko mai Niusiladi. Ni oti ya, o ratou tadu tale mai Viti. Ra qai mai talaci vakavinaka i Viti na katolu ni siga. Kila katolu ni siga ni vula o September. Ena vakayacori tiko mai Nadi. Ra qai talaci saka kina na cauravou ni se bera na qai biu vanua yani me ra lai valataki Viti ena qito levu ni vuravura mai Japani. Sa dina. Vei ira dau vakamuria na qito rakavi, vei ira na dau toqa, era vakacakulea, era vakamuria na timi ni noda vanua, era kaya tiko vaqo ni timi ni Viti ni yabaki oqo kei na kena sotasota ni rakavi ni vuravura ena duatani duadua. Ni vakadeitaka mada na itukutuku ya. Vinaka, turaga Knight, au vakavinavinaka vakalevu na nodratou veisureti na cauravou na siga Vakaraubuka. Au a lai soli sigileti saka tiko kina. Au a vakaraitaka saka tiko ga vei iratou na vica na malua ni vosa ni sa vakaraitaka toka mai qori. Ni dua na timi qo e tukuni tiko ni vakarautaki vakavinaka. Ia. Dua na timi qo e tiko kina so na cauravou dau qito vakasakiti na nodra dau meke e loma ni rara. E vaka me taucoko na cauravou, o ratou sa tiko mada ga qo na 40 vakacaca, e. Dina. Sa da na qai vakararavi tu ga, vakanuinui tu ga vei Maki kei ratou na nona vu ni vakalesilesi ni na digitaki vinaka dua na timi vinaka, le 31. Me na lai matataka tiko na noda vanua ena qito levu ni vuravura na rakavi mai Japani na mua ni yabaki qo, e. Na bolebole levu vei iratou na cauravou. Kila ni matai ni qito sota tiko vata kei Australia, qai tarava yani na qito vata kei Georgia, Uruguay, ni se bera ni qai sota vata kei Welisi. Sa dina. Bolebole levu vei iratou na cauravou, turaga naita. Kena vosavosataki valagi au tauca tiko vei iratou na siga Vakaraubuka. You are at the cusp of creating history for yourselves, your family, and also for Fiji rugby. Dua ga na matanitu a se cakava na 2007. Na matanitu oqo sa vo Argentina. Na nodratou cabeta na semifinal. Sa tekivu lako yani vaqo na veivuke mai vei World Rugby. Dina. Da qai raica na vanua sa tiko kina oqo Argentina. Sa mai curu va na Four Nations. Tiko nona timi va na Super Rugby. Na bolebole levu vei iratou na cauravou ya. Au sega ni raica na quarter final. Na noqu vakanuinui, noqu bolebole vei iratou na cauravou. Dou raica yani na semifinal. Baleti o kemudou oqo na toso i liu na rakavi i Viti. Sa toka sara ga e ligamudou. Baleta ga na vakanananu levu ni sa vakaraitaka taumada turaga na. Ni dua na timi sa vakarautaki vinaka. Dua na timi sa balavu na nodratou tiko vata. Dina. So na cauravou dau qito, rogo levu na yacadra, sa ra levu, sa ra qito tiko mai valagi. Sa da vakanuinui tiko. Dina. Sa salamuria tale tu ga na noda masu. Ni dua na valataki vanua vinaka. O ratou na lai vakayacora tiko o ratou na cauravou mai Japani na mua ni yabaki qo. Ia na vakanananu, na vosa ena takoso tiko. Dina. Ena vakatau tiko ga na veika eso ena lai yaco tiko mai rara. Ena vica na sotasota sa tu qo e matadra baleta na qito levu ni vuravura. Ni rakavi na mua ni yabaki qo. Vinaka vakalevu sara, na veika o ni cauraka vei iratou na cauravou ena nomuni solia na sigileti oya. Kei na vakanananu ni noda sa vakanamata tiko yani ki na rakavi ni vuravura. Au rogoca na kena italanoa ni o kemuni, ni gone dau laki veitalanoa kina kei na World Rugby. O ni sega wale ga ni gole mo ni laki vakarorogo. O ni laki veibutuwani vava toka ena teveli ni veitalanoa me baleta na Fiji Rugby Union. Ni vakadeitaka mada na itukutuku oya. Vinaka na itanimi, taumada na vakavinavinaka levu vei iratou na World Rugby. Vaka tou vakaraitaka taumada, dua na veivuke levu eratou vakayacora tiko qo na World Rugby kei na Fiji Rugby Union. Sa dina. Na nodratou saga tiko na World Rugby me dua vei iratou na Tier 2 nations me yacova yani na quarter final. O Viti dua vei iratou tiko na tolu na matanitu qo. Kena karua tiko o Georgia. Io, Georgia tou pulu vata tiko. Sa na vakatoka keitou mani veidredrevaki tale tiko na gauna sa digitaki kina na pool. Io, taumada vaka au sa vakaraitaka na veivuke levu. Ni raica tiko qo na timi e tiko vei Maki, na coaching panel tiko vei Maki, e duatani tiko vakalailai. E veivuke sara tiko mai kina vakalevu na World Rugby. Na nodratou sasaga tiko gona me talave cake mai na rakavi vei ira na Tier 2 rugby nations, e? Sa dina, au vakavinavinaka vakalevu na itukutuku ni veivakataudeitaki oqori, keirau na tara tiko yani vakamalua kei na chairman ni Fiji Rugby Union, na veika eso e vakavolivolita, na vakavakarau kei na kena namaki na sotasota ni rakavi ni vuravura. Da sa vakanamata tu ena siga Vakaraubuka oqo, na kena kacivaki na yaca. Dina taucoko oqori, Nimi, taumada na vakavinavinaka vakalevu vei iratou na lewe 40 eratou tiko qo na keba. Io. Eratou na 31 eratou na kacivaka tiko na yacadratou, sa kila tiko ga eratou Maki kei iratou na nona vakailesilesi. Io, io. Na bolebole levu tale ga vei iratou na cauravou ko e sega tiko beka ni na kacivaka na yacadra. Na bolebole levu ga vei iratou e sega ni cavacava ni bula ya. Tekitekivu vou tale ni nodra droinitaka tale e dua na drau ni veva ni nodra rakavi. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, eda vakavinavinaka na itukutuku momona, rogorogo vinaka ni veivakataudeitaki ena noda vakatataro na lewe ni vanua mai na isoqosoqo ni rakavi, tuvukani, veiqaravi kei na veiliutaki. Eda vakavinavinaka ni ra mai dola gusu tiko ena porokaramu vakarautaki ena Mai TV, Rakavi Me iCavai. Dua tale mada noda cegu lekaleka. Noda gauna vakarautaki ena Mai TV, na porokaramu conaki vakatamukiduataki ena vuku ni qito oqo, na rakavi, Rakavi Me iCavai. Na chairman ni Fiji Rugby Union, tomani vakakuri ni rau veitalanoa ena gauna oqo. Dua na itukutuku a rogoci ena dua na gauna ni o Viti sa lewena tale ga na council ni World Rugby. E rairai donu beka na itukutuku ya? Io, dina taucoko na itanimi na itukutuku qori. Io, taumada na vakavinavinaka levu vei ira na lewe ni council ni Fiji Rugby Union. Io. Na duavata sa mai laurai tu qo ena soqosoqo ni rakavi ni Viti. Ni matata vinaka saka tu vei kemuni turaga na itani, a lewe tale tu ga ni council na dua na gauna. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ni a raica ni sarava na tawasewase levu. Tiko vua na council i liu. Dou tu ga na noqu vakasala. Dou tu ga na noqu vakanananu. Ke sega ni rawa ni tou na vinaka o kedatou na ivakalesilesi ni rakavi noda vanua. Era qai lai vinaka vakacava o ira na cauravou era matataki keda tiko. Dina. Au vakavinavinaka vakalevu. Na cakacaka oqo keitou sasaga mai dua na gauna balavu mai na 2010. E kena sagai me duavata na rakavi noda vanua. Dina. Kila ni dou rogo vei ira na noda dau qito i liu na qai dau keba vaqo na timi ni Viti, sa tiko ga o iratou na gone Savakara, sa tiko ga tani ga o iratou na gone na wasewase e loma, o ratou na lako mai na Vuiluku. Io sa veisau ya. A lako vata mai na veisau ni gauna. Keitou sa mai veisau tale ga na lewe ni council, au vakavinavinaka vakalevu vei iratou na itokani. Na mai na Muairaki e Viti. Io turaga naita, au sa bau moku vinaka na noqu dau sikovi iratou toka na itokani mai na Muairaki e Viti. Au vakavinavinaka vakalevu. Vei turaga ma Tui Madudu sa vakacegu yani o Ratu Tasere, Sikili Tasere. Dua dau veitokoni. Ena noqu dau sasaga voli tu mai na 2010 me duavata mai na Fiji Rugby Union Council. Ia keitou sa yacova mai ya. Dina. Sa mai veisau na yavu ni vakavulewa ni nodatou rakavi e Viti. Mai tolu veitarataravi na yabaki turaga Knight. Na kena vakasavasava, me savasava na ka vakaivola vakailavo. Dina. Na loma ni dua na yabaki ni Fiji Rugby Union. Baleta ya na vica toka na ituvatuva o ratou gadreva tiko na World Rugby ni o se bera ni o yacova na council, e. Sa dina. Mai caka na vica na veisau ya, mai tavoci rawa dua na neitou strategic plan. Me tuva kina na vakanananu se vanua cava me keitou na yaco yani kina. Na veika kece ya keitou mai vakayacora turaga naita. Na vosa ga oqo na good governance, e? Ia. Good governance. Sa mai dabe rawa, au vakavinavinaka vakalevu vei iratou na veiqaravi tiko qo ena Fiji Rugby Union, na nodratou ciqoma na veisau. Dina. O ratou kauta mai na board vou. Vakatale kina na lewe ni council, na nodratou veitokoni kei na veivakabauti ena vakanananu a tiko vua na board ki na vanua me mua saka kina na rakavi noda vanua. Sa dina. Tou sa mai cabeta oqo dua na dela na cecere vaka ni sa vakaraitaka. Me tou mai lewe saka tiko ni council. Sa rogo tiko na domo i Viti ena World Rugby Council mai Dublin. Sa dina. Au sa qai via taroga yani vei kemuni na cava ena kauta mai ki na Fiji Rugby ni tou sa lewena na council ni World Rugby. Na cava na ni vakatitobutaka tale. Qo sa qai matai ni kalawa qo, e? Ia. Na vakanananu levu me dua na gauna me tou yacova yani, me tou rawa ni tou wiliki kedatou tale ga me tou tier one rugby nation. Koya na ibolebole levu keitou biu vei iratou na cauravou na siga Vakaraubuka. Me baleta tiko na qito levu ni vuravura na mua ni yabaki qo mai Japani. E kauta mai vakavoleka vei kedatou i Viti na veika kece e bosei mai na matabose cecere qo. Sa dina. Na gauna qo vaka au tiko qo i Viti, na levu ni email so ratou bosea na executive committee, na vei subcommittee ni World Rugby, e vakau tiko mai vei au. Me keitou mai kila, me keitou kila tiko na veiveisau e yaco tiko na loma ni na kena cicivaki tiko na rakavi na noda vuravura. Sa dina. I liu a dau sega. Au vakavinavinakataka vakalevu na nodratou dua na gauna ya a tiko dua na Professional Games Committee. Vakavinavinaka vakalevu na nona digitaki o nodatou CEO o John O'Connor me lai lewena na komiti ya. Sa dina. Ni a kila tiko dua na gauna ya a veivosakitaki tiko na World Rugby Nations Championships. Sa mai biu toka vakatikitiki na nodra sega beka ni duavata so na matanitu. Sa dina. Io, na veivosaki ena vakatagedegedetaki ya turaga naita. E kauta mai vakavoleka na rakavi noda vanua. Sa dina. So na vakatulewa beka na dau lomatarotaro kina na i Viti, na lewe ni vanua. E kauta voleka sara mai vei keda me rawa ni keitou mai yavala tale ga i Viti, me keitou mai vakadavora tale ga i ke so na ituvatuva me baleta na rakavi noda vanua. Sa dua na tamani cakacaka levu. Na tamani cakacaka levu oqo na rakavi turaga naita. Sega ni cakacaka rawarawa. Au taumada na vakavinavinaka levu vei iratou na board eratou cici tiko qo. Vinaka vakalevu. Na board qo turaga naita, board sega ni saumi. Sa dina. Io, au vakavinavinaka vakalevu vei iratou tamata osooso kece, o ratou tamata vakaitutu cecere ena veivanua eratou veiqaravi tiko mai kina. Au vakavinavinaka vakalevu na nodratou solia saka mai nodratou gauna. Me ratou mai lewe saka ni board. Ratou mai cau tiko ena qito, da kila tani noda qito levu i Viti. A national sport, e, na noda Viti. Na rakavi, e? E rawa ni tou na yacova na takete tou sa taketetaka tiko qori, tier 1? Au vakabauta ni rawa, turaga naita, vaka au sa vakaraitaka taumada vei iratou na nodatou to ni vala na siga Vakaraubuka. Vei iratou na le 31, ratou na digitaki tiko na siga Vakaraubuka qo. You are at the cusp of creating history for yourselves and for rugby Viti. Na kena talave tale na rugby Viti, sa tiko sara ga e ligamudou. Kevaka tou na tier 2 tiko ga, ena koya tiko ga ya. Sa na koya tiko ga. Kevaka dou yacova na ikava. Sa dina. Vaka e vakayacora, yacova yani o Argentina na 2007. Kila ena rawa tale ga ni cabe tale ga o Viti. Baleta na drodro ni veivuke ena lako mai vei World Rugby. Ena talave tale. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, sa na vakarau mai coki tale tu na icoco ni nodaru veitalanoa, turaga naita, vakavinavinaka vakalevu na nomuni basika mai nikua, mo ni mai domo ni rakavi ki vei ira na lewe ni vanua. Dau ni veitokoni, dau qito, na veivuvale vakayadudua. Ni vakarau mai cava na veitalanoa, na nomuni itukutuku ni veivakataudeitaki, veivakauqeti, veivakamasuti ki vei ira na dau ni veitokoni. Ena kena namaki tiko qo kei na sotasota ni rakavi ni vuravura eda sa vakanamata tiko yani kina. Vinaka vakalevu naita Nimi, taumada au vei kemuni na turaga na marama bale ni noda vanua o Viti. Na turaga na marama na gone na lalai. Taumada na vakavinavinaka levu na nomuni veitokoni voli tu mai dua na gauna balavu me baleta tiko na rakavi ni noda vanua. Rakavi na noda vanua au kila ni sa cici balavu tiko mai, sa drau vakacaca na yabaki qo nodatou cici tiko mai. Sa vakabauta ni sa yacova tiko mai qo dua na gauna vinaka. Na neitou kerekere ga mai na valenivolavola e liu, na vukudratou na board, na vukudratou na council, na vukudratou na CEO, kei na liga ni veiqaravi ena nomuni rakavi na noda vanua. Sa nuitaki tiko ni da na ciqoma tiko na veiyaca eso ena kacivaki tiko na siga Vakaraubuka qo. Sa kerei saka tiko ga kina na noda masu, noda veitokoni vei iratou na noda toto ni vala. Era na lai matataka tiko na noda vanua o Viti ena qito levu ni vuravura na mua ni yabaki qo mai Japani. Kerea tale tiko ga na nomuni veimasulaki. Na timi ni Drua ena vakarau tekivu tale tiko ga na nodratou qito ena ika31 ni siga ni mua ni vula oqo. Na imatai ni sotasota mai Queensland, na sota tiko vata kei Brisbane City. Sa kerei saka tiko ga kina na nomuni veinanumi tiko ga mai na masu. Me ra laveti tiko ga kina na cauravou, me soli tale tiko mai vei ira na kaukauwa, kila ni da vakabauta taucoko ni dua na Kalou dina, dua na Kalou bula da qarava saka tiko. Vinaka vakalevu, eda vakavinavinaka vakalevu ena nodra mai veivakataudeitaki na chairman ni Fiji Rugby Union, chairman ni board, Mr Francis Kean, eda vakavinavinaka kina vakalevu na itukutuku momona eso eda sa bulugoci kina ena noda veitalanoa ena vuku ni porokaramu oqo, Rakavi Me iCavai na Mai TV. Vinaka saka vakalevu na nomuni gauna, turaga naita. Vinaka saka vakalevu, sa vakanuinui vinaka saka tiko na timi ni noda vanua ena kacivaki ena Vakaraubuka oqo. Vinaka saka vakalevu, vinaka saka vakalevu na nomuni sema tiko mai me yacova na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa tei moce mada.